Permettez, gentes dames et autres spectateurs, que léger voletant, je fasse le youtubeur. N'ayant à mon actif pour modestes moyens, dans la brutalité du régime macronien, que l'élégance désuète du vieil alexandrin et l'esprit d'ironie qui distingue le taquin. Je vais, en peu de mots, tenter de résumer pour le faire mieux entendre en le faisant rimer du Brésil magnifique, le si désespérant programme politique du nouveau président. Cet homme est réputé pour son homophobie, qu'il a publiquement affirmé, fier de lui, et dont il aimerait tant polluer le pays. Toute minorité de fait sera bannie. Ainsi les Indiens et hors-la-loi gauchistes disparaîtront avec ce qui reste de marxistes. Ce funeste personnage a tous ses adversaires, soutenu par l'élite sociale si nécessaire à l'État quand il lui prend d'être autoritaire, a promis sans embâche de pourrir en prison. Pour qu'il comprenne un peu la signification que prendra maintenant le terme opposition. Avec les coups des franches, à 56%, le bonhomme va franco fait fi de toute forme pour affirmer bien haut que l'avenir dépend d'appliquer à la lettre des riches blancs la norme. Plutôt aux esprits sylvestres de toute l'Amazonie que la richesse des blancs on allait distribuer pour qu'enfin profite la vraie majorité, tout le fruit des efforts que son travail fournit. On voudrait espérer ce type de salut, mais aujourd'hui il est impossible de croire que la production d'excès de plus-value conduirait le Brésil, blanc, indien ou bien noir, vers l'ordre et le progrès si longtemps attendu. Cette fière devise que porte le drapeau fut écrite en un temps d'exploitation massive des ressources naturelles sans penser au fléau que l'industrie humaine, devenue intensive, impose à la planète et à sa météo. Ultra-conservateurs, députés militaires, constituent un nouveau groupe parlementaire. Fermement soutenu par cette triste engeance, le président a dit, durant une conférence, face au journaliste à Rio de Janeiro, qu'il a été élu, lui, Jair Bolsonaro, non pas pour respecter le fameux triple A ou l'accord de Paris à propos du climat. Les Andes, l'Amazonie, l'océan Atlantique, ils s'en fichent et nature des problèmes climatiques. Le programme politique du nouveau président, afin d'être exposé même succinctement, demande malgré tout un petit peu de temps. Je reprendrai plus tard en le versifiant les grandes lignes de ce programme très inquiétant. J'arrête donc ici cette ironie chronique en vous souhaitant gaiement bonne chance et bon clic, espérant sincèrement vous être sympathique pour bientôt vous parler, internaute hystérique.